Witi, bienvenue à ce troisième déjeuner poésie qui vous est offert dans le cadre du Salon du Livre des Premières Nations 2020. La 9e édition, l'édition virtuelle, elle a beaucoup d'attributs, cette nouvelle édition. Ce matin, pour nos déjeuners poésie, eh bien, on a à la fois des auteurs établis, des aînés, de même que de nouveaux poètes. Alors ça, c'est assez excitant. D'ailleurs, depuis quelque temps, Kwayatonk a eu la chance ou le bonheur de collaborer avec Perce-Neige, l'éditeur de Moncton, qui est très bien connu en Acadie et de plus en plus partout au pays, qui souhaitait développer, professionnaliser des auteurs autochtones de l'Acadie, mais des auteurs qui écriraient en français. Et donc, c'est dans le cadre de ce partenariat-là, il y a deux nouveaux recueils, deux nouveaux poètes qui sont officiellement nés. On aura le plaisir de les entendre ce matin. Le premier qu'on entendra, c'est Shane Michael, qui est originaire de la Première Nation malécite du Madawaska. Son tout premier recueil vient tout juste de paraître donc chez Perce-Neige. Ça s'intitule Fif et Sauvage et il va nous en partager certains extraits. Ensuite, eh bien, on va aller du côté de nos aînés avec Virginia Pessimapeo-Bordelot, artiste multidisciplinaire, CRI, elle demeure en Abitibi, comme on le sait, et elle vient tout juste de célébrer avec une exposition extraordinaire, son 40e anniversaire de pratique artistique. Et elle a, entre autres, fait paraître le livre d'art Ours Bleu, dans lequel il y a des nouveaux textes. Elle nous en partagera certains ce matin. Ensuite, on va se tourner du côté de l'Ouest, donc du Manitoba, Winnipeg plus précisément, avec le poète résident de la ville de Winnipeg pour cette année, M. Duncan Mercredi. Duncan a déjà participé dans le passé à une édition du Salon du Livre des Premières Nations et c'est avec beaucoup de plaisir qu'on le retrouve cette année. Il a accepté de se filmer, de nous envoyer de nouveaux poèmes écrits pour nous. Alors, c'est assez extraordinaire. On le remercie chaudement. Duncan demeure à Winnipeg, l'aîné d'un père métis et d'une mère cri. Il a publié de nombreux écrits et il y a une anthologie qui vient tout juste de paraître aux éditions universitaires Wilfrid Laurier, une anthologie de l'œuvre qui fait un peu une rétrospective de l'œuvre de Duncan sous le nom de Maigan Kaonot. Ça vient de paraître sous la direction de Warren Carillo. Et notre dernier, eh bien, c'est un autre jeune de la relève qui demeure au Nouveau-Brunswick, M. Félix Perkins. Félix qui est d'origine Wendat, qui est tout jeune, à peine majeur, et qui va nous lire des extraits de son premier recueil de poésie, Le Boiteur des Bois, en exclusivité ici ce matin. Donc, ça fait extrêmement plaisir d'avoir ces jeunes-là, la relève de la poésie autochtone, ce matin, qui côtoient, disons, nos aînés bien établis. Donc, j'espère que vous allez apprécier l'aventure poétique de ce matin. Comme d'habitude, on va écouter 2 rounds de poésie. Chacun des poètes va nous lire un texte et on revient par la suite pour un second round de lecture. Appréciez ça. Je suis déjà en retard. Incomplet. Dans un chemin qui se termine où ma mère est tombée, où ma mère est devenue territoire. Je veux lui lécher la langue,
parler ma mère, la saisir, la goûter. Je suis Malécite, sans jeu de mots, et ça fait mal avec le temps, sans son nom qui m'accompagne. Il était une fois un aigle qui s'était coupé les ailes. Il voulait savoir ce que c'était vivre en bas. Il s'est levé, a appris à marcher, à parler. Un jour, il a voulu remonter au ciel. En grimpant la montagne, il a tenté de s'envoler. Mais s'est écrasé. Même sans ses ailes, toujours un aigle. Et en bas, il continue de penser le ciel. J'ai traversé la rue. Tu es sorti d'un hôtel à la peinture défraîchie. Dans la cour arrière clôturée, une tablée de cris, de sioux peut-être, abondance de bière. Tu m'as salué. Have a good lunch. Je t'ai souri, tu étais beau. Plus loin, un restaurant chic. J'y ai mangé tandoori, bu un verre de rouge. Plus tard, en repassant devant l'hôtel, 2 femmes m'ont fait un signe de la main. De nouveau, j'ai traversé la rue vers mon îlot de sécurité. L'hôtel propre, confortable, feutré, dans lequel tu n'entreras jamais. Et pourtant, je suis des vôtres. Les enfants éparpillés autour de la maison, les cris d'oiseaux aux branches d'un merisier, l'odeur des fèves au lard. C'était les dimanches midi, quand papa cuisinait avec l'espoir de notre visite. C'était au temps des tendresses tribales, des saisons propices au partage. « Qui es-tu » demanda Louve. « Le guide des nomades » répond l'homme de pierre. « Te sens-tu seul » demande la Louve. « Non » dit l'homme de pierre. « À qui parles-tu » continue la Louve. « Aux milliards d'étoiles, la nuit, au vent, à la neige, aux oiseaux migrateurs, aux caribous, aux fleurs et parfois à une louve, murmure l'homme de pierre. Je bois le thé du Labrador. Je le cueille ici, sur la butte rocheuse de mon Abitibi natale, qui ne nourrira plus les caribous, sous ces clairs de lune. Catch me in the morning, when the sun has just risen, and my dreams just look clear in my eyes, and I can still hear my mother's song in my ears, and Cookum's voice asking for her moccasins. I raise my head to see if she's returned, but that side of the room is unoccupied, yet her shadow still lingers, and I can hear her voice from a distance. Nisimis, Nisimis, Pasigu, Nisteskapapit, drifts away, slipping between the cracks in the window. I sit up, slip into my moccasins, look out the window, needing to hear that laughter again. The morning is silent, only the sound of some chopping wood. Necessity, Motsma. The axe rests where it was left last night. Catch me in the morning,
see me standing looking out the window, hoping to catch a glimpse of Nitanis before she fades back into the day. I turn, facing away from the day breaking. My dreams, created by my want, follow. Vite, soufflez cette chandelle dans le brasier des grandes explorations. Vite, crayon. Je tiens une molle d'or dans mon chapeau de prospect. Un colibri sur l'ecstasy dans un pot maçon. Je manque d'oxygène. L'idée mûrit. Mes poumons se libèrent. Meilleur avant telle date. Si les sachems portent des plumes, pourquoi n'ont-ils jamais volé? Pourquoi ne pas se construire des nids en hauteur, à l'abri, au-dessus des paradis coloniaux? Tous dans le même gouffre. Ragoût hollywoodien. Erreur 404. Kanasawaki. Apprends mon histoire, maman. En tournant le dos à mes plans, je sens une présence tout près. Elle me suit, dès que mes fesses fixent le succès. Elle attend le moment où je m'épuise. Même si mon cœur pèse la terre, j'affirme avoir déjà tout dit. Pourtant, j'ignore le nom de ton père. Tes questions sont des coups de pelle creusés près de ma tombe. Regarde derrière, c'est l'avenir que j'ai nié. J'y vais. Les sapins craquent et s'énervent. J'y vais. Je reprends le chemin tracé. On m'attend pour le souper. Je me fais croire que le crépuscule ne deviendra jamais la nuit. Je vais courir jusqu'à confondre mes pieds et les troncs moisis. J'ai marié la Llorona. J'accompagne ses lamentations à la guitare, sur un air de flamenco. Je boite, je m'enfarge, je titube. Je fais monter les enchères. Avec les autres adeptes de ma discipline, je dis, moi, c'est pire. Comme le matador qui fait harakiri devant le taureau à l'agonie. Je mets mes racines à nu, bénévolement. Rendre son âme, ce remboursement, payer le prix. Un mâle non inscrit, hors réserve, statué à l'intérieur de moi. Je peux pas le contrôler, le voir, le toucher. Je ne peux que le sentir. Dans un corps qui ne m'appartient plus. Il respire en moi. Il marche en moi. Il dort en moi. Greffé, tatoué en moi. C'est pas un accessoire que je peux enlever et remettre. Ce n'est pas un accessoire à partager, à parader. Il ne reste presque plus rien, à casser. L'oubli a fait son travail. À jamais, mais il est toujours en moi. L'accessoire de ceux qui regardent, jugent. L'héritage endormi n'est pas un accessoire. Et est là pour me rappeler qu'il est mon corps, qu'il chante en moi, m'appartient, habite en moi. L'héritage qui se réveille dans ma peau, inconfortable, né du ventre des mères. La naissance des ancêtres éternels porte le sang de l'histoire séché, à jamais dans mon corps millénaire.
Le vent ulule aux fêtes des bouleaux. Leur écorce frétille au fouet des flocons de rue. Le froid entre dans ma poitrine, la neige déposée par strates dans ma vie. Je me souviens, ma mère, de ta peur de ce qui adviendrait, de la pierre précieuse de ton sein, la première, bien-aimée de ton homme. Tu m'as greffé tes doigts de fée, tes fils de couleur sur le cuir des bêtes, ta tendresse pour les petites choses, les chats, les chiens à nourrir, les prières sur les dépouilles à dépecer pour le don de leur souffle, pour la survie de ta famille. Miigwech, K'timiigwech, disais-tu. Sur le lac gelé, je marche encore avec les raquettes de Moshumaizak. Tes mocassins rythment l'élan de mon pas, les pieds au chaud de ton amour. Je n'ai pas entendu les appels des chimères de l'eau de feu dans le cristal du matin, annonçant les défaites. Ensuite pour mon père. Tu m'as laissé, serti dans l'ambre de mon œil, ces feuillages ou ces algues des marais qui frissonnent au moindre mouvement du ventre ou du cœur en déroute. L'héritage de ta main aux lignes bleuies par le gel et les chantiers des jours, animés par l'ivresse de sculpter la vie dans la glaise des amours. J'irai au pays de tes sources, revivre avec toi la solitude des bois à l'ample pouvoir de purifier les relents des souffrances qui scient en deux. Tu m'as laissé ces traits sur le papier, ces envies de signer en rouge la trame de ce qui n'existe pas ou qui naît au hasard des coups de pinceau. Derrière moi, souvent, j'entendais ton soupir, après des heures de silence, à regarder la toile se définir sous mes efforts. Tu as dit, moi aussi, j'aurais aimé. Ne regrette pas, mon père, ce que tu n'as pas accompli. Nous mènerons pour toi les travaux à finir et calmeront l'esprit inquiet des ancêtres. The old man looks at the sun as it breaks the horizon. The night has slipped into day. He files away the dreams. Rises. It's silent. The house still sleeps. As always, he watches while waiting for the coffee. Drip, drip, drip. He fights the stories that want to be told. Dreams are secret, he tells himself. One always slips out. As always, tears tear his heart. Coffee's ready, and the story fades. No one stirs. He walks quietly. He likes the isolation when the house sleeps. Old man stares at the wall. He wonders what this day will bring. He contemplates calling someone. Only one name keeps resurfacing. Not possible, he murmurs. One can't call where spirits go to rest. He slumps back in his chair, puts the phone down. Sighs. Maybe tonight, he whispers. Maybe tonight she'll visit. Morning sounds, listening to the birds. Dog barks, another answers. Someone yells, "Awasattim! Tagay!" Then silence. Door opens, slams shut.
Yipinna. Yeah, old man answers. Astamape. Tina. Asape mitso. Door opens again, slams shut again. Old man rises, stands by the stove, waiting. Though he's never sure if it's food he desires, or just the sound of a familiar voice, or visits from old faces, ones that always leave him wanting. A voice from his dream calls. Hi, Dad. I'm home. J'emplis mes poumons d'air. Un éclair, une idée foudroyante, venue du cosmos, me permet de rêver au chef-d'œuvre. Je gonfle mes alvéoles. Je retiens mon souffle, apnée. Je me presse de toute cette violence. Ces crises d'hormones m'ont donné du jus. Un liquide inflammable que pompe mon cœur. Un beau feu d'Indien, mon fils. Apprends ton histoire. Papa, je ne sais même pas la différence entre un moussekin et un bullskin. J'ai presque posé pour la graduation, tel un Lakota. Mais les albums de Yakari ne sont pas mes photos de famille. Mes stolons poussent dans la Yanonchia. Come on, sage qui écrit. Laisse-moi peindre mon cheval. J'atteins le 3e degré sur le thermostat des océans. La braise encore rouge s'immolera pour apaiser les tisons de rage, scotcher les poussières du fond des lacs, des rituels et des portefeuilles. Les années en carapace. Sur la route, traîne quelques pommes et ta carte d'assurance maladie. Le doute bat ses propres corps. L'abandon, rien que plus que des métastases, au marathon des condamnés. Ma vie se lit entre les lignes, sur les rebords d'un café, entre les fils de mon attrape-rêve. Meilleure chance la prochaine fois. Mitraillette cardiovasculaire, mon pouls s'accable, staccato. Des rafales d'AK-47 dans mes dialogues. Mon arme s'enraye, mauvais calibre. Emprisonné, même au froid, au front, j'aurais voulu manifester. L'âge de me battre. Si je dois mourir, sous les sables mouvants, autant danser, jusqu'à l'étouffement. Momifié, je suis le bonhomme Michelin, sans le sourire. J'ai le syndrome de Stockholm. Si je bouge, je devrais me débattre. Au moins là, je suis au chaud. Va au diable, ange gardien. J'ai toute la mort devant moi. Aucun regret sans attente. Aucun remords sans mémoire. Ne sont-ils pas tout simplement extraordinaires? J'espère que vous avez apprécié ce déjeuner poésie du samedi. J'espère que vous avez apprécié tant nos aînés de la poésie autochtone, Virginia Pessemapeo Bordelot et Duncan Mercredi. J'espère que vous avez apprécié aussi nos jeunes qui ont lu des extraits exclusifs de leur nouveauté pour vous ce matin. Shane Michael et Felix Perkins, je pense qu'on va s'entendre sur le fait qu'avec une relève comme ça, là, on est vraiment entre bonnes mains en ce qui touche la poésie autochtone francophone. Là-dessus, eh bien, je vous remercie d'avoir été là et je vous donne rendez-vous demain matin pour le 4e et dernier déjeuner poésie de cette 9e édition du Salon du Livre des Premières Nations. Demain, vous allez voir, on va voir des surprises d'outre-Atlantique qui se joindront à nous
pour nous faire la lecture des auteurs autochtones d'ailleurs qui seront avec nous. Alors là-dessus, bien, je vous souhaite une excellente journée. Continuez de suivre notre page web, de même que notre page Facebook pour avoir l'ensemble des activités du salon parce que, eh bien, ça continue.